Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nurika as-sari wa madadikal jari wajma'ni bihi fi kulli athwari wa ala alihi wa sahbihi an-nur. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita muliakan para asatidz, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para hadirin hadirat, muhibbin jamaah majelis zikir, ta'lim serta salawat Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi. At-targhibu fil jama'ati wal imamati wa tarhibu minat takhallub anil jama'ah. Halaman 96. At-targhibu menggemarkan fil jama'ati pada sembahyang berjamaah wal imamati dan menjadi imam. Wat tarhibu dan menakut-nakuti minat takhallufi daripada bertinggal anil jama'ati daripada berjamaah. Artinya kada mau lalu-lalu berjamaah nih. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Rasulullah bersabda, salatul jama'ati, sembahyang berjamaah, afdalu, lebih afdal, min salatil fadzi, dari sembahyang sendirian, bisab'in wa ishrina darajatan, dengan 27 derajat. Nah, ini kita masuk ke pembahasan pertama, yaitu menggemarkan tentang sembahyang berjamaah. Di sini Rasulullah menyebutkan bahwa sembahyang berjamaah itu lebih afdal daripada sembahyang sendirian 27 derajat. Itu salah satu daripada fadilat jamaah. Banyak keutamaan sembahyang berjamaah. Di antaranya keutamaan sembahyang berjamaah nih, husulu fadilati ijabatil muadzin, hasil fadilat memperkenankan orang nang azan. Azan itu kan panggilan Tuhan. Jadi sebenarnya orang nang azan ini orang nang badal Tuhan, mazhar kenyataan Tuhan bekiau lawan hambanya. Jadi ada hamba nang kada hiran-hiran kayak apa? Petah kada sarik Tuhan. Kuitan aja mengiau anak, kada dihirani oleh anak, sarik kalau kuitan.
Guru mangya murid kada dihirani oleh si murid sarik paguruan. Ini Allah yang menciptakan kita, yang memberi rezeki lawan kita, yang menjaga kita. Bakiyau ada dihirani betah kada sarik Tuhan. Nah, jadi orang nang melaksanakan sholat berjamaah, pergi ke masjid, ke langgar, itu dia mendapatkan fadilat memperkenankan panggilan azan itu. Dan sebagaimana penjelasan telah lalu, bahwa jangankan menyahut, jangankan mengijabah, memperkenankan panggilan azan dengan fi'liyah, dengan gawian, menyahuti azan saja, memperkenankan azan saja dengan qauliyah, dengan ucapan, orang azan sahutinya, orang azan sahutinya dengan seumpama nang dibaca oleh si muadzin, kecuali hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Itu fadilatnya napa? Pertama dijamin surga. Nang kedua kaina ditinggiakan derajatnya dalam surga. Setiap sebiji huruf daripada azan yang disahutinya itu dia diberi Allah 1.000.000 derajat dalam surga. 1.000.000 derajat dalam surga. Sebiji huruf dalam azan. Nah, ini riwayat dari Maimunah bintil Harith, istri baginda Nabi SAW. Maimunah bintil Harith ini dulunya bini Sayyidina Hamzah. Begitu Sayyidina Hamzah syahid, diambil bini oleh baginda Nabi SAW. Nah, jadi riwayatnya ini dari bini Nabi langsung. Saya kira bibinian nang arti nang bibinian nang himmahnya kuat untuk beribadah, mendekatkan diri kepada Allah, itu jangan merasa kalah lawan lelakian. Nyamannya lakian kawas sembahyang berjamaah, tulak ke masjid ke langgar. Sementara bebinian disuruh di rumah aja. Kayak apa hendak mendapatkan pahala nang ganal? Kayak apa sekira hendak mendapatkan derajat nang tinggi? Orang azan sahuti. Jangan bepandir, jangan melihat TV, jangan begerunum bemamai. Orang azan laki dimamai, satop dulu. Orang azan laki digerunumi, satop dulu. Sahuti azan 1.000.000 derajat sebiji huruf. Han ini memperkenan azan dengan qauliyah, ucapan. Apalagi memperkenan azan dengan fi'liyah, gawiat. Tulah kalanggar si lalakian itu. Jadi orang nang memperkenankan azan, orang nang sembahyang berjamaah itu dia hasil fadilat memperkenankan azan tadi. Kemudian lagi di antara keutamaan sembahyang berjamaah itu adalah husulul barakah fi ma'asyihi wa hayatihi, hasil keberkahan pada kehidupannya, hasil keberkahan pada penghidupannya. Orang nama amalkan sembahyang berjamaah kalau orang pengusaha akan berkah usahanya. Kalau orang pegawai negeri gaji nang didapat akan berkah. Kalau orang nang penuntut ilmu, ilmu nang dikajinya akan berkah. Ini fadilat menjaga sembahyang berjamaah. Seperti Sayyidina Abdullah bin Umar nih, sidin yang meriwayatkan ini hadis langsung daripada Rasulullah. Dan kita tahu
semangat sahabat dalam mengamalkan sunnah Nabi itu jangankan aur, jangankan kesibukan, bahkan nyawa mereka rela dikorbankan untuk Rasulullah. Abdullah bin Umar nih nang orangnya nang ketika ketinggalan sembahyang berjamaah, ketika ketinggalan sembahyang berjamaah karena sibuk mau urus kabun, bahari orang azan kada bamik karena sibuk urus kabun, sekali bulik orang sudah bubar dari masjidnya Rasulullah. Didatangi Rasulullah, wahai Rasulullah, ulun ketinggalan sembahyang berjamaah lawan sampian karena sibuk mau urus kabun. Maka saksikan ya Rasulullah, kabun itu ulun wakapakan sagan kaum muslimin. Namun kita adalah merasa rugi, merasa menyesal. Begitu mau urus dagangan ketinggalan sembahyang berjamaah, ada apa-apa enggak, biasa aja. Mau urus karamba iwak ketinggalan sembahyang berjamaah, adalah beriakan iwaknya, ada deh juga. Mau urus kebun gatah ketinggalan sembahyang berjamaah, beriakan kebun gatahnya, betahan itu. Ini orang bahari kabun kurma, kesibukan diurus, kesibukan mau urus kebun kurma, ketinggalan sembahyang berjamaah lawan Nabi sekali aja beriakannya. Ini Abdullah bin Umar nih sebagai rawi hadisnya nih. Karena beliau begitu menjaga sembahyang berjamaah dengan ini, Abdullah bin Umar nih diberi Allah, orangnya orang alim, termasuk ulama dari kalangan sahabat. Sehingga berkahnya apa? Abdullah bin Umar ini punya murid namanya Imam Nafi'. Imam Nafi' punya murid namanya Imam Malik. Imam Malik punya murid namanya Imam Syafi'i. Berkahnya ilmu Abdullah bin Umar nih. Abdullah bin Umar punya murid Imam Nafi'. Imam Nafi' punya murid namanya Imam Malik, pendiri mazhab Maliki. Imam Maliki punya murid Imam Syafi'i, pendiri mazhab Syafi'i. Nang mazhabnya kita amalkan sampai sekarang. Mayoritas kaum muslimin Indonesia mazhabnya mazhab Imam Syafi'i. Di Malaysia, di Brunei. Maka setiap kali kita beramal, beribadat, Imam Syafi'i dapat harus tak. Pahalanya kita berwudu, wudunya mazhab Syafi'i, kita sembahyang cara Imam Syafi'i, kita puasa mazhab Imam Syafi'i, kita berhaji sesuai dengan yang diajarkan Imam Syafi'i, dapat harus Imam Syafi'i itu pahala setiap amal ibadah kita nih. Gurunya Imam Syafi'i siapa? Imam Malik, dapat juga. Imam Malik gurunya siapa? Imam Nafi', dapat juga pahalanya. Imam Nafi' siapa gurunya? Imam Abdullah bin Umar. Kuncinya apa? Berkah. Berkah itu kuncinya apa? Sembahyang berjamaah. Jaga sembahyang berjamaah. Nah, jadi seorang penuntut ilmu, seorang alim, seorang ulama, bila hendak ilmunya berkah, sembahyang berjamaah. Di negara itu ada Tuan Guru Haji Ismail. Sidin itu sangat menjaga sembahyang berjamaah. Bahkan kalau Sidin itu sembahyang subuh, Sidin kada akan bulik dari langgar Sidin, langgar Tunji Ismail. Kada bulik sehingga sampai jam 7 menduha, sampai duha hanya bulik. Sembahyang berjamaah Sidin jaga. Apa keberkahan ilmu nang didapat? Di antaranya Tuan Guru Ismail itu berisi murid Tuan Guru Muhammad Ramli. Tuan Guru Muhammad Ramli berisi anak Tuan Guru Mahfuz Amin, pendiri
Ibnul Amin pamangki. Jadi nang maulah pondok pesantren pamangki itu, nang mandiriakan pondok pesantren pamangki itu, Tuan Guru Mahfuz Amin, Abesidin Tuan Guru Muhammad Ramli. Tuan Guru Muhammad Ramli itu murid daripada Tuan Guru Ismail. Apa berkahnya ilmu sidin? Di antara murid Tuan Guru Ismail itu apa? Wali Katum. Wali Katum. Nang salangkah sampai Makkah. Bila Jumat di Makkah. Itu sudah menunjukkan apa? Sembahyang berjamaahnya amalan bukan wali. Cuma kadang-kadang kita ini kada boleh memahami tirat. Kalau ada orang yang ada berjamaah kan, nya uzur berjamaah itu banyak karena garing, karena guring, karena hujan. Ada juga orang-orang sebagian orang wali itu nang di zahirnya kada berjamaah, tapi mereka itu sebenarnya berjamaah tapi di tempat lain, kayak di Makkah, kayak di mana, di Jabal Qab mau juga. Itu orang-orang wali itu. Ada Tuan Guru di situ Bundo tuh, Tuan Guru As'ad Syamsul Arifin. Tuan Guru As'ad Syamsul Arifin. Nah, jadi beliau itu suatu hari berjalan ke laut. Hari-hari Jumat. Hari-hari Jumat. Jadi sidin orang ke masjidan, sidin buka ke laut. Jadi ada nang murid nang hadam setesin mengiringi. Sekalinya sampai di pinggir laut, berjalan sidin, berjalan di laut. Nang murid ini kada sadar kada juga, mengiringi umpat juga berjalan di laut juga. Nah, sampai di tengah laut, ini muridnya masih hidup nih, saksi hidupnya nih. Wah orangnya. Begitu sampai di tengah laut, timbul masjid sekalinya. Di tengah laut itu timbul masjid. Timbul masjid. Nah, begitu sampai di tengah laut, timbul masjid ke megah, masuk ke dalam masjid. Si Tuan Guru As'ad Syamsul Arifin nih masuk, nang hadam ini masuk ya. Nah, begitu masjid masuk ke dalam laut pulang, nah asing-asingnya orang datangan ke masjid nang di dalam laut nih tuh, datangan. Imba sudah berjumahat, bubar. Jadi bubuhan wali-wali sekalinya di situ sembahyangan Jumat. Jadi kalau ada orang-orang nang kayak itu, namun kita makamnya kada sampai, hati-hati ha. Jadi orang-orang wali itu tetap pembahyang berjamaah pulang. Tapi tempatnya beda lawan kita. Ada masjid-masjid nah khusus para wali berkumpulan di sana. Ini sembahyang. Begitu nang jadi imam siapa? Tuan Guru As'ad Syamsul Arifin. Beliau itu jadi imam. Jadi imam sih dia. Imam pun wali-wali itu. Akhirnya apa? Begitu tundong Jumahan, wali-wali terbang, bulikan, hilang aja nih hilang. Lalu Tuan Guru As'ad hilang juga, timbul si nang hadamnya nih nah, takajut-kajut. Di dalam laut sekalinya hilang, masjidnya hilang juga. Aku coba nyong sampai ke tabing, sampai ke permukaan laut. Di dalam laut itu masjidnya itu ada. Nang intinya nang kisahkan nih, sampai derajat apapun ternyata sembahyang berjamaah nang ini ada ditinggal orang. Karena ini sunnahnya Rasulullah. Rasulullah itu hadis mana aja kada ada riwayat Nabi itu sembahyang sorangan. Nang di Bukhari kah, Muslim kah, Abi Daud, Tirmizi, Nasai, Ibnu Majah ada karena Rasulullah shalla munfarida, Nabi itu sembahyang sendirian kada ada. Baik sidin dalam musafir
apalagi dalam negeri Madinah. Itu. Bahkan Sidin musafir, Sidin pernah 4 sahabat Sidin yang bernama Abdurrahman bin Auf. Artinya hanya, kata ulama, hanya 2 orang sahabat yang pernah Nabi itu jadi makmum. Pertama Abu Bakar Siddiq karena Sidin garing, nang kedua Abdurrahman bin Auf waktu Sidin musafir. Selebihnya Rasulullah nang jadi imam. Nah itu fadilat sembahyang berjamaah, hasil keberkahan. Nah di antara murid daripada Tuan Guru Ismail tadi juga anak-anak Sidin. Anak-anak Sidin alim-alim. Di antara anak Tuan Guru Ismail itu Tuan Guru Haji Abdul Wahab. Itu hijrah ke Tungkal, Sidin mursyid tarikat Qadiriyah Naqsyabandiyah. Bayi si anak Tuan Guru Haji Ali. Itu. Jadi sampai ke anak sampai ke cucu alim. Di antara murid daripada Tuan Guru Haji Ismail tadi juga Tuan Guru Haji Ahmad Mugni. Tuan Guru Haji Ahmad Mugni. Tuan Guru Haji Ahmad Mugni ini bayi si anak Tuan Guru Haji Muhammad Bakhit. Kalau ulun bahari di Bereba itu besuberangan sungai lawan rumah ayah negara nih Tuan Guru Ahmad nih. Jadi malahan Sidin bekiawan sembahyang berjamaah nih. Kadang aran masjid Sidin langgar Sidin Al-Ittihad ngaran langgar Sidin dah. Jadi kadang aran Sidin kan orang negara. Jadi bila bergerakan subuh, bergerakan rupak ya. Kan bahasa negara itu rupak tuh, parak. Sampai Sidin nang bekiawan, nang bergerakan untuk sembahyang berjemaah. Bupati datang ke rumah Tuan Guru Ahmad negara itu. Bupati datang, orang sembahyang, orang bang tinggalan Sidin. Tinggalan Sidin. Bupati itu. Kita ini sedikit-dikit talapas sembahyang berjemaah. Jadi bila hendak berkah, jaga sembahyang berjemaah. Kemudian lagi di antara fadilat sembahyang berjemaah ini kita masih kepada pembahasan pertama at-targhib bil jamaah, menggemarkan sembahyang berjemaah. Nah, di antara fadilat sembahyang berjemaah adalah bahwa orang nang sembahyang berjamaah itu dijamin diterima. Dijamin diterima Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan yadullah ma'al jamaah. Tangan Allah bersama jamaah. Ma Allah bertanganlah. Dengan tangan, ini bahasa kinayah nih. Artinya dengan tangan seseorang menerima, dengan tangan seseorang memberi. Maka artinya apa? Ketika ada jamaah kebaikan termasuk jamaah dalam sembahyang, maka Allah akan menerima apa yang dilakukan dengan berjamaah. Ini yang dimaksud dengan tangan. Allah akan menerima. Dan bukan hanya menerima, tapi Allah akan memberikan anugerah kepada orang-orang yang melakukan kebaikan dengan berjamaah itu tadi. Nah, jadi yadullah ma'al jamaah, tangan Allah bersama jamaah. Artinya apa? Allah akan menerima apapun yang dilakukan dari kebaikan kalau berjamaah. Dan Allah akan bukan hanya menerima, tapi Allah akan memberikan ganjaran, memberikan anugerah. Itu diantara fadilat berjamaah. Dalam sebuah hadis
Diriwayatkan bahwa ketika ada sembahyang berjamaah, yang pertama-tama dipandang Allah adalah imam. Bila hati imam ni baik, khusyuk, Allah terima salanggaran sama sigitan berkat si imam. Tapi bila imamnya kada baik, hatinya kada khusyuk, Allah lihati adakah hati makmum yang khusyuk, hati makmum yang baik. Bila ada, maka Allah akan menerima sembahyang berjamaah tadi berkat hati si makmum tadi. Termasuk imam dapat berkah si makmum. Kalau seandainya imam kada khusyuk, makmum kada khusyuk, maka Allah akan menerima sembahyang berjamaah tadi memandang jamaahnya. Luar biasa tuh. Imamnya kada khusyuk, makmumnya kada khusyuk, tapi berjamaah, Allah akan menerima sembahyang itu karena jamaahnya. Nah ini tadi dijamin diterima. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Karena itu menurut ulama tasawuf sangat baik kalau niat berjamaah nang itu jamaatan. Kan niat berjamaah itu boleh usolli fardhu zuhri arba rakaatin imaman lillahi ta'ala. Nang jadi imaman, jadi imam karena Allah. Boleh. Nang jadi makmum pang usolli fardhu zuhri arba rakaatin makmuman lillahi ta'ala. Ya Allah, jadi makmum mengikut imam karena Allah. Ada niat nang baik, baik imam, baik makmum sah, yaitu jamaatan, niat jamaah. Misalnya usolli fardhu zuhri arba rakaatin jamaatan lillahi ta'ala. Aku sembahyang fardhu zuhur 4 rakaat berjamaah karena Allah. Kenapa mati bagus nih tuh jamaatan tuh? Karena kadada ingoh kesombongan tuh kadada. Kalau kita jadi imam, imaman lillahi ta'ala, jadi imam karena Allah. Nah, jadi imam tuh kan pemimpin artinya nah. Jadi imam karena Allah. Nah, lalu akibatnya apa? Ada ingoh. Bukan sangka buruk bahwa orang tuh sombong, ada di situ ada ingoh. Paham kalau ada bau kesombongan di situ. Apalagi amun dasar hati tinggi bedahulu. Harap aku sini pembaiknya, aku nang pantas jadi imam. Ada malam tadi beritanya ada di masjid bertamparan karena berebut jadi imam. Nah, jujur tak ada beritanya nih tak. Bertamparan, bakalahin tumbur sama segitan. Nah, saya ikung marah, aku nih jadi imam, saya ikung. Akhirnya bertamparan. Nang jemaah ni melawan si A, melawan si B ada. Pas sama segitan bakalahi. Jadi jamaatan aja, berjamaah karena Allah Ta'ala. Siapakah jadi imam, siapakah? Jamaatan. Nang makmum, jamaatan juga. Imam, jamaatan juga. Artinya apa? Berkat berjamaah nah. Mudahan sembahyang kami diterima. Ada lagi, karena aku sembahyang ini diterima. Karena aku sembahyang ini baik. Karena aku sembahyang ini Allah ridhai. Ada. Jamaatan, karena berjamaah. Kecuali ujar ulama fikih kecuali sembahyang Jumat. Nah, kalau sembahyang Jumat karena hukum berjamaah itu wajib bila kada berjamaah kada sah Jumat nih toh. Jumat sembahyang seorangan kada kawa. Sembahyang Jumat nang itu wajib berjamaah. Nah, berjamaah tuh kuncinya di imam. Ya Allah. Nah, karena sembahyang Jumat itu wajib hukumnya berjamaah dan kuncinya itu di imam,
Maka ketika sembahyang Jumat, ujar ulama fikih, si imam nang jadi imam tuh itu disuruh imaman. Nah, ngatakan nang jadi imam Jumat nih tuh, nang jadi imam Jumat tuh imaman. Khusus Jumat saja. Kalau lain pada Jumat, jamaatan aja baik. Karena ini kita nih apa? Jumat wajib bang, berjemaah. Jumat wajib. Aman sembahyang lain itu fardu kifayah aja. Fardu kifayah itu siapa? Artinya siapa menggawi berjemaah dapat pahala. Bila kada menggawi kada dapat pahala. Bila berniat berjemaah dapat pahala, bila kada berniat kada dapat pahala. Tapi nang jelas asa ada jemaah aja menggugurkan dosa sekampungan. Itu maksud fardu kifayah nih tuh. Misalnya di kampung doh kada nang berjemaah kecuali berdua bertiga aja dilanggar di masjid, lapas dosa sekampungan. Lapas dosa sekampungan. Tapi bila kada nang berjemaahnya di kampung nih tuh berdosa sekampungan. Itu fardu kifayah ngarannya. Dan itu pendapat mu'tamad nang diperpegangi oleh Imam Nawawi dalam kitab Fathul Mu'in juz kedua itu ada. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu diantara keutamaan sembahyang berjamaah. Dan lain-lain banyak lagi. Intinya salah satu anugerah yang Allah berikan kepada umat Rasulullah, salah satu anugerah yang diberikan Allah kepada umat Rasulullah lah, itu husulu fadilatil jamaah, hasil fadilat berjamaah, hasil fadilat berjamaah. Itu anugerah kepada umat Rasulullah, khususiat kepada umat Rasulullah, anugerah kepada umat Rasulullah. Hasil fadilat berjamaah, kayak sembahyang berjamaah tadi. Sembahyang berjamaah bagi lalakian hukumnya fardu kifayah. Bagi bebinian kada. Tapi bila bebinian tu menggawe dapat juga pahala berjamaah selama kada ada fitnah. Selama kada ada fitnah. Amun di majelis insyaallah aman aja pada fitnah ya Allah. Amun majelis waktu majelis insyaallah aman aja. Walaupun kada wajib tapi bila menggawi dapat fadilat jamaah na kayak Jumat tuh. Jumatan tuh kada wajib bagi bebinian tapi binian tuh 4 menggawi Jumat dapat fadilat Jumat, pahala Jumat. Kayak di Makkah, kayak di Madinah kan binian berjumatan dah. Nah, jadi khususiat umat Rasulullah hasil fadilat berjamaah. Bukan hanya sembahyang, tapi nang lain-lain. Nang kayak kita Al-Ikhlas malam ini kita membaca suratul Ikhlas. Kita membaca surah Al-Ikhlas. Berapa kali? 100. Mulai maghrib 50. Mbak Isa kita sambung 50, berarti 100. Nah kali orang 1000 nang hadir, 100 kali 1000 berapa? 100.000. Maka pahala nang didapat oleh masing-masing orang nang hadir di majelis Al-Ikhlas, nang membaca surah Al-Ikhlas itu sebanyak jamaah nang hadir. Kalau nang 100 kali 1000, 100.000. Kalau nang 50 kali 1000, 50.000. Ayo bayangkan sekali duduk. Itu fadilatnya tuh, fadilatnya. Tambah kita berzikir, tambah kita bersalawat. Nah, jadi kita syukur menjadi bagian daripada umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, di antara khususiat umat Rasulullah lagi apa? Hasil fadilat niat. Ayo kalau kita nih berniat misalnya tulak ke Masjid Bungin nih
cakanya aku sembahyang berjemaah tuh ke Masjid Haram, ke Tanah Haram, Makkah. Tapi karena kada berduit, kada kawa tulah ke sana. Atau kada bakaramat nang kayu wali katum datu sanggol, kada kawa juga. Nah, akhirnya napa? Sembahyang ay Masjid nang Parak. Masjid nang Parak aja. Itu sama pahalanya lawan orang nang sembahyang ke Masjid Makkah. Niyatul mukmin ablaghu min amalih. Niat orang beriman ablag, lebih menyampaikan daripada amalnya. Amun amal gawiannya ada kau menyamai ibadah orang Makkah. Orang Makkah sekali aja sembahyang 100.000 rakaat, 100.000 mengalahkan yang lain. Orang Makkah sekali aja sembahyang zuhur, kita di benua nih 100.000 kali masih kalah orang Makkah atau mbah bang ya bagi kita nang kada ka Makkah nih niat pasang niat cakau kau ke Makkah, aku sembahyang di Makkah, aku beribadah di Makkah, beramal di Makkah, dapat tuh fadilatnya, dapat fadilatnya. Allah Ta'ala maha adil, Allah Ta'ala maha adil. Nah, di antara khususiat umat Rasulullah apa juga? Husulu fadilatil mahabbah, hasil keutamaan cinta. Hanya dengan bermodal cinta seseorang akan mendapatkan makam yang tinggi di sisi Allah. Al-mar'u ma'aman ahabba, seseorang bersama yang dia cinta. Walaupun kita kada beramal seperti amalnya Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani, tapi kita cinta lawan sidin, buktinya kita mengamalkan salawat sidin, kita akan bersama sidin. Menurut amal Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani nya kawa mun kaya kita ini 40 tahun Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani itu sembahyang subuh wudu isya, sembahyang subuh wudu isya selama 40 tahun, sangguplah kita? Ada sanggup, tapi kita cinta lawan sidin, kita akan dikumpulkan Allah bersama sidin. Ujar Nabi, almar'u ma'aman ahabba. Kita cinta kepada Sayyidi Ahmad Badawi, walaupun kita kada beramal seperti sidin, tapi kita cinta lawan sidin. Bukti kita cinta, kita amalkan salawat sidin, kita akan bersama sidin. Sayyidi Ahmad Al-Badawi ini daripada tingginya makam sidin tuh, tingginya makam sekali cangang aja sidin wali orang. Wah, itu karamat Sayyidi Ahmad Badawi itu dalam manakib tuh. Bila sidin cangang lawan orang itu, cangang bujur sidin tuh, langsung terbuka hati orang tuh, nah terbuka ilmu ma'rifah, pancaran nur Rasulullah yang begitu kuat tuh, nah ada pada diri sidin, ada pada sampai situ, nah apa nih betutup muha sampai 3 lapis, ada mengatakan 7 lapis muha sidin tuh betutup. Lalu akhirnya ada seorang murid nang hendak artinya minta bukakan seluruh lapisan, hendak bujur langsung melihat muhasidin, kamu ada sanggup jin kada ulun gurau hendak benar rindu sudah nak melihat muhapian, buka sidin terkajut melihat pancaran nur yang begitu kuat, langsung meninggal, jantung kada tahan. Itu dalam manakibnya itu ya, nang pengarang nang Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asyrafis suratil jismaniyah. Itu pengarangnya sidin itu tak? Itu Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Bila sidin itu cangang kayak nang betutup sidin, mata aja lagi kelihatan kayak Abu Ubaidah tuh bang. Nah, bila sidin cangang lan pandang ke orang dah, cahaya nang memancar tuh nah menembus hati orang, terbuka hati orang,
penuh dengan ilmu ma'rifat, wali orangnya. Jadi wali canggih sidin aja. Nang kayak para Rasulullah tu buan sahabat, asa sahabat tu kafir, sahabat tu menyembah berhala kada tahu di Tuhan. Begitu masuk Islam, canggih Nabi jadi wali. Sahabat tu serendah-rendahnya sahabat masih tinggi daripada setinggi-tingginya wali kutub. Ada gampang-gampang. Nah jadi itu kekuatan cinta tadi. Bila kita cinta, turuti semampu kita amalan orang yang kita cinta itu. Kalau seorang pecinta itu hendak selalu menuruti orang yang dicinta. Kada kawa berataan, napa nang kawa. Orang mengidolakan artis, pakaian kayak artis nang itu, suara kayak artis nang itu, rambut kayak artis nang itu, gaya jalannya kayak artis nang itu. Kita ini mah hendak mengidolakan, mencintai orang yang dicintai Allah. Nah apa amalan sidin? Baca, amalkan walau ada banyak sedikit. Alhamdulillah kita di Bungin ini kan kita amalkan gitu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah. Salawat nuraniyah itu disebut salawat Badawi Kubra. Orang nama amalkan nang itu 40 hari berturut-turut. Bila kau membaca 100 kali sehari selama 40 hari, maka akan Allah beri asrar, Allah beri rahasia di hatinya nang kada kau dibayangkan, ada kau dikisahkan, nang inya aja kau merasakan itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah jadi insya Allah malam Kamis dihadap kita akan melaksanakan majlis bulanan, yaitu majlis manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha, sekaligus pengijazahan salawat Badawi Kubra. Salawat Badawi Kubra, dan kita akan memberikan sanad ijazahnya itu. Ini sanad kepada Imam Badawi ini ngalih cecariannya, ngalih nih salawat Imam Badawi Kubra. Jadi kita bukan hanya sekedar ma'amalakan, tapi kita ada mata rantai yang tersambung kepada Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Beliau itu keturunan dari Khadijah Kubra juga. Jadi kita membaca manaqib Khadijah Kubra sekaligus karena kita membaca sedikit manaqib keturunan Sidin Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Kemudian kita akan mengijazahkan salawat Badawi Kubra. Nah insya Allah bila kita amalkan itu, kita akan diberi Allah asrar, rahasia-rahasia, dan itu hanya kita yang kau merasakan, orang lain gak ada tahu. Ngargin sir, ngargin rahasia, asrar. Karena kita akan membaca sedikit fadilat tentang keutamaan salawat Badawi Kubra itu, dan kita akan sedikit membaca manaqib daripada Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Kemudian insyaallah juga minggu dihadap kita akan memberikan ijazah salawat kamilah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamma. Amalan yang rutin itu ada sanadnya juga nih tuh. Alhamdulillah kita ada ijazahnya juga, ada mata rantainya juga yang tersambung kepada pengarang, kepada Sayyidina Khadir alaihissalam. Jadi itu dari Nabi Khidir turunnya kepada Sayyidi Abdul Wahab At-Tazi. Jadi disebut salawat taziyah, disebut salawat nariyah. Pada ngarnya banyak nih tuh disebut salawat nariyah. Kenapa? Karena itu seperti api. Bila ma'amalakan nang itu seperti api cepat membakar. Bila ma'amalakan nang itu
itu kabul hajatnya cepat. Kabul hajat itu laju cepat. Kalau di bumi ini kita membaca 11 kali saban hari habis zuhur. Maka di kitab itu dijelaskan bahwa siapa membaca salat nariyah itu 11 kali saban hari, rizquhu kal matar, rezekinya seperti hujan. Artinya apa? Nampak kelihatan, nyaman dilihat orang, rezeki itu datangan. Dan siapa membaca 4.444 kali selawat kamilah itu, hajat nang apa aja, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, hajat nang gana-gana kabul. Tapi dibaca 4.444 kali. Boleh berjemaah. Jadi kalau orang 1.000, 4 kali seorang aja. 4 kali tambahnya sekitar genap 44. Nah, tapi ada kaifiyat. Nah, ini kena ada kaifiyat. Siapa membaca salawat kamilah sesuai dengan kaifiyat itu sama nilainya dengan membaca 4.444 kali. Nah, sebagaimana surah Yasin kan, surah Yasin itu bila dibaca 41 kali kabul hajat dunia akhirat. Nah, kita waktu di Tarim ziarah ke Kubah pakai mukaddam itu kita baca Yasin 41 kali. Niat sekira kaum bangun santriah belum ada lagi nih tak. Belum ada bayangan santriah nih, duitnya aja ada, tanah aja berhutang. Ada apa-apa. Begitu kita ziarah ke situ, kita baca salat Yasin 41 kali. Alhamdulillah begitu bulik kawa terbangun santriah. Dan tahun itu juga kawa kita menerima santriwati. Datang di Tarim dah. Nah, sekalinya ada siapa membaca Yasin dengan kaifiyat yang diajarkan Abdullah Al-Haddad sama membaca Yasin 41 kali. Sekali aja membaca surah Yasin, tapi dibaca dengan kaifiyat yang itu sama dengan membaca surah Yasin 41 kali. Nah, itu baik dibaca. Sudah dijazakan kalau dah, sudah dilajarakan dah, sudah diberi itu. Itu ziarah ke kubur wali-wali, ke besirih kah, ke sekumpul kah, ke siapakah? Nah, jadi insya Allah kita mulai kita bagi-bagi, artinya saya kira kita nih yakin bahwa nang kita amalkan nang ini ada pegangan, ada ijazah, dan insya Allah guru-guru kita akan bertanggung jawab membimbing kita bukan hanya di dunia tapi juga di akhirat kaina. Itu nang penting tuh. Al-Fatihah. Masalah konsumsi kalau ulun teh anu karwadai aja asal. Tapi tasarabun jemaah aja bila hendak membawa nasi niat segan memberi makani jemaah haul Siti Khadijah, jemaah manakib Khadijah, insyaallah sidin melihat jemaah manakib wali Sidi Ahmad Badawi, sasara haji jemaah bila hendak membawa ada bapak, bila kada membawa ulun menyapakan wadai aja dulu, hendak nasi nyembeli sapi, kita ada pembangunan juga nih, putra putri nih, ada pembangunan di putra di putri wajah ini nih. Nah, jadi bagi jemaah hendak ujar jemaah kita membawa nasi aja, oke aja juga, bagus saja. Tapi bila ada respon apa, kita bawa dayan aja, wadai kena untuk orang roti tangan 2.000 kah, karena kita ulahkan kopi becacap roti kah kopinya mana juga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalalika wa li ajimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وهدى وتوفيقا اللهم افتح لنا فتوح العارفين واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المجتبى ووليك المرتدى وامنك وهي على السماء طهر قلوبنا طهر قلوبنا طهر قلوبنا من كل وصف يبعدنا من مشاهدتك وامتنا على سنة والجماعة والشوق لك إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.